Nha apoia-l! Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu li na kanal. É un prazer senpri sabe ma nhos sta di kel otu ladu ta kunpanha. Bo ki é novatu, inskreve. I bo ki é di kaza, poi gostu, komenta i one love. Fidji ka nporta, ranja ku minina la di Fransa. Minina fika ta ngana Fidji ma sa ben Merka ben kaza ku el. Fidji ta manxi ta manda minina dinheru la Fransa. Mo Fidji bo inosenti gomi. Asuntu di mumentu ki sa ta bonba na redi sosial é Fidji ku novu polémika ki dja surji. U ki sta pur detrás é ki Fidji ten relasionadu ku un minina ki ta sta na Fransa i es ten trokadu mensajens di nha amor, nha kodé, N sa prisiza di kel-li, N sa prisiza di kel-la i Fidji ta korisponde a dizeju di si kretxeu ki diskubri na redi sosial na Facebook i es kumesa ta ten diálugu amorozu. Nton Fidji ten stadu ta akridita ma ses relason ta ten futuru. U ki ta kontise é ki tudu indika ki minina dexa di entra kontatu ku Fidji ka nporta i Fidji dja tinha enviadu pa minina serka di 3 mil euro ou dólar, ki ben ser konfirmadu pa própi minina na un post ki el faze. Fidji vaza ses konversa na redi sosial, print di ses konversa, nton ten stadu ta da algun polémika. I ku isu minina ben ao públiku ta reaji i ta fla ma Fidji da-l dinheru, ma el e toma, ka si? Mas ma el e ten konpromisu ku otu algen, ker dizer, el e ka sta soltera i e ten si namoradu i E Fidji entra na se jogu i kontise u ki kontise. Alguns pesoas ta txoma Fidji di ménus intilijenti ou ta fla ma minina foi golpista i otus ta fla ma minina sinplismenti aproveita di situason. Verdadi é ki sábadu ta ben kontise live tantu di un parti kuantu di kel otu pa fala sobri isu. U ki nu sabe é ki Philly G faze un tema muzikal ki lansa es anu en ispisial pa es minina, ku títulu Beso en su Voquita. Nhos txeka. Yo quiero solamente tus caricias y que me dejas de darte un beso, un beso en su boquita. Philly G anus atras faze susésu ku ses múzika, e da txeu spetákulu, foi txeu solisitadu, se álbun foi di kes más vendidu na altura. Mas e ten stadu en silensiu muzikal di sertu tenpu, tipu ka ta ten txeu inpaktu ses lansamentu, ma un anu atras e e volta djuntu ku Katxupa ki es lansa un tema i e kumesa ta volta a pupulariza i konxendu públiku kabuverdianu i kuzê ki públiku kabuverdianu krê e kumesa ta fase live ta traze asuntus polémikus ta fala i Tipu, di un forma un poku izajeradu di sertu di sertu modu, mas konhexendu si públiku, el sabe kuzê ki públiku krê i el ta kaba pa ten txeu audiénsia na se live i ta ten txeu inpaktu, txeu partilha, txeu komentáriu i el ta xinti más vontadi di kontinua ta faze-l simanalmenti, novus tema, novas Pulémikas ta surji y e atxa kel-li talvês más un fórma di riativa si nómi, k'é uza es situason pa más un bês e ser asuntu di mumentu, asuntu di ser faladu y ser komentadu na redi sosial, k'é u ki sa ta kontise. Txeu pesoas ta da ses opinion, ta spresa y ta partilha di fórma variada. Y kel múzika sa ta aumenta vizualizasons enkuantu isu sa ta kontise. Ka simé, justamenti Seba tanbe foi un di kes figura ki entra na jogu ta faze vídiu, ta faze vídiu na sentidu kómiku, provokativu, pa fidji ka nporta, ta da se opinion na ton di brinkadera, ka, i na ton di gozu, el ku fidji es ka ta mutu fila, i e fla minina, pa minina konvida-l Pa es ba gasta kel 3 mil euro ki Fidji manda-l. I nhos pode odja se ba ta arma fla alguns kuza. Minina ngana-l, fla-l ma é novinha, ma Fidji gosta sô di minina di 18 anu. Kaga más engrasadu ku bu se kuzê. Más engrasadu, nu poi konversa li, nu poi konversa. Ami N sa ta txal sabi. Más engrasadu go, nhos txeka go, nhos txeka. Nhos txeka. Ah, wifi ka sa ta da pa. Más engrasadu, minina ta fika ta fla fildji, Oi, meu tigron, ami é dodu na bo. Meu tigron, ami é dodu na bo. Mas tuxadera, fildji ta kridita mê ma minina é dodu nel. Fildji, minina ta fla fildji si, Ai, abo é lindu, é fildji go. Kel é fildji, ami é dodu na bo, my honey. Kel é minina, ami tanbe é dodu na bo, N kre ser pra senpri bu honey. Mo mudjer anhos é mau mo. Mo. Bo toma fidju di 3 mil euro. Inda minina dja pega. Não, calma, calma, calma. Inda minina dja pega dja pui foto el ku se marido. Minina fla no, ma el me staba só ta toma filho di dinheiro. Mulher meteu se homi. Menina fla ma di manera ki fidju staba la dodu nel, mo el ta tomaba fidju kre mas di 10 mil euro. Es tipu di asuntu ta traze en isplísitu konportamentu sosial di pesoas, mundu atual, modi ki nu sta ta vive i modi ki pesoas ten reajidu i konportadu sobri diterminadus asuntu. Se é dretu, se é pulitikamenti kuretu, je sais pas, N ka sta li pa N julga, ka? Nos tudu ta faze kel ki nu ta xinti ben i nos tudu ta da play na kuzas ki nu ta gosta i nos tudu ta komenta kel ki nu atxa midjór i nos tudu ta partilha kel ki nu krê pa propaga, ka? Devia ser asi, ma nu sabe nos é modi. Alvês é undi ki nu ka gosta i kuzas ki nu ta atxa ma ka debe sta ta sirkula ki nu ta bai la pa nu fla ma ka fixi ô ki nu ta bai pa partilha i ta kaba pa ten un dimenson mutu maior. Mi N sta li sinplismenti pa traze nhos fatus, akontisimentus. I na kumentáriu N ta spera nhos opinion sobri isu, sobri es tipu di konportamentu, kuza ki nhos ta atxa, si nhos ta aplaudi, si nhos ta atxa repudianti Ô mo ki ta fladu, ten sis palavra na purtuges ki N ka sta familiarizadu ku el. Má prontu, N ta spera ma na kumentáriu nhos ta partisipa. É sénpri un prazer sabe ma nhos sta di kel otu ladu. Nhos partilha si nhos atxa interesanti i nhos da sujeston di kuzas ki nhos ta krê pa nu traze li na kanal. Ya, one love.